Iya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita. Merindang kita ngena cherita ke agi bisi ba channel tu nyadi kitai nemu ditu nadai mayuh cherita ke agi tinggal laban baru udah dipambih ka aku siti nyadi aku ka becherita kita nampung cherita Jabong ba tusun ke 20. Au. Nyadi sebedau aku becherita munyi ku aku, aku ngambika madik kitai Noh Suraya ke bisi meli supporting nemu aku amat menghargai utai ke diberi iya. Iya bisi meli supporting 15 ringgit ba cherita Jabong tu. Nyadi terima kasih uhh Noh Suraya ke pemanah nuan Tuhan merekat ke nuan lalu meri pengerai sereta meri pemujur ke semua pengawa ke dikereja nuan. Nya meh sampi aku ngagai pementas nuan ti udah meli supporting. Nyadi pia mega ngagai bala ke udah. uhh masuk member ba channel aku uhh meri terima kasih mega ngagai bala ke udah masuk member au. Nyadi ke sekali tu aku ka nampung ke kita cherita Jabong ba tusun ke 20. Nyadi tusun ke 19 cherita tu dileka ka aku naka sida tu ke udah datai ba rumah Lichong. Iya nya rumah sida Jabong meh nya. Nyadi nyau tekenyit meh tudah Jabong ninga berita utai ke nyadi ba rumah entua iya din. Iya pan nyau berasai sinu kenu ko meda pemanah lanjut ke nganti iya bangat lama udah berapa taun. Pan lanjut agi nganti iya, tang sekali iya ke datai tu nyu ngemai bini. Ari nya lanjut laban ke nadai endur bepanggai madah kediri enti denggai jadi enggau aku. Kulun dek tau meh aku, ka meh aku laban ke nadai endur aku diau nadai endur aku bepanggai. Pia deka jaku lanjut. Bejaku enggau Jabong. Jabong nyu sinu. Enti nadai lanjut nya dia, bekeni meh pendiau apai enggau indai iya idup kediri nyu udah maya nya. Lanjut nya ke ngintu. Nyu berunding ga tudah Jabong. Mata iya nyu gilik-gilik. Kenu ko, pama raja berani tu bisi belai ai mata iya. Ngenang pemanah lanjut ke ngintu apai enggau indai iya. Agi ga ngenang penusah ati taja pan payang nya jai suba. Tang payang bisi engka udah berubah sebedau mati nya. Lalu ka menantu ke iya, tang iya bisi nyimpan pemedih ati nya kebuah iya ka bejera payang suba. Tang sekali tu utai ke nyadi enda disadang iya, enggai nyadi deh. Nyu bangat bedendam sampai ke utai nya nadai. Anak nya ukai nya bisi dendam enggau iya lanjut nya suba nadai nya. Lanjut nya sigi amat ka ke iya, ga nitih ke iya. Kenu ko nya, mata iya ke gilik kanan gilik kiba merening ngagai misi merening ngagai tuai rumah Bundan entua iya meh nya. Kenu ko merening ga ngagai lanjut ngagai apai enggau indai iya mayuh tai perening iya. Runding anak entu ka nyadi dipeda orang. Baka ke putus dia deh orang ke berati nemu macha runding iya. Enti baka kitai ke tuai tu nemu macha runding nya. Pama utai dipeda enggai nyadi malik kanan enggai nyadi malik. Balik kiba enggai nyadi ila. Nemu dek utai keja ke utai ke ba runding iya. Meda baka nya kenu ko cherita Bundan nadai meh jaku munyi jaku ke iya suba meh. Laban utai nya ke bangat enggai nyadi. Agi ge iya udah nemu Jabong tu ukai nya mensia munyi ke disangka sida iya ngelama tu. Endang raja berani nitih ke utai ke dipadah ku dia. Laban pala ke betekating sebelah ruai sida nya. Depadah ku orang endang ulih Jabuang magang ukai munyi ke sangka sida iya ulih apai Jabuang ukai. Orang madah tuai rumah Lichong pun bisi nyebut. Nya enda sigi ulih Jabong. Nyadi tang nadai mayuh jako Bundan munyi ku jako iya ari pun. Nyadi nadai nya mayuh dikerunding ke dek rigat utai ke baka nya. Nyadi debuai enggai nyadi ke nya. Bela dikasih, bela kesayau, bela bansa kitai. Tang ambi dek kedua menya igat. Endo lanjut nya pan enti iya jai. Au enda apai indai apai enggau indai dek ketinggal ditu baka nya pendiau iya. Manah meh nya nyaga nya maya dek ke nadai. Iya pen besabar mega ulih nganti pengelama dek ke ninggal ke iya. Reti nya iya nadai ati 2 3 ka ke dek. Enda sigi mutus ati ka jadi enggau dek. Ami dek menya igat. Nyadi pia mega enda ga ku ensayau ke dek ke bini dua. Enda patut raja berani ngembuan 2 3 bini deh. Pia deh ko Bundan. Kati ku penemu kita bukai. Kenu ko cerita Jabong tu tadi enggai ke nyadi manjung tang ba ati iya dia udah ketawa ninga jaku orang munyi nya. Nyadi unyu pia mega enda ke manjung. Ninga penemu apai misi tak manah amat. Mujur meto pia deh ko. Nyadi sida ke serumah nya bukai enggau bala ke ari rumah Bundan ke enggau kia suba pan bejaku mui nya. Endang sigi patut. Au meh enti ulih tiga tarai masalah. Ulih jaga iya nya ulih idup kia ukai nya sengapa deh unggal Jabong pia ko bala ke bukai igat Jabong nya. Endang sigi baka orang Panggau. Enti kitai meda utai ke udah ulih nya munyi ke padah sida tu. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita bisi meh sida nya pechaya ke utai ke disebut orang nya tang bisi ga ati sida ke enda iya 100% deh. Tang sida meda orang ke ba rumah nya nusi nya amat ulih jabung magang tang sida tu empai puas ati empai meda jabung nya ke nyengala bepantap enggau orang. Kenu ko cherita nya nyadi maya nya. Sida iya lalu kira madah kediri diau ba menua nya. Bedau pulai. Laban tu nyu baru datai ditu. Kami ke datai ditu tu endang sigi nyukung nama pengawa ke dibai kita. Tambah mega entua Igat Jabong tu apai endo lanjut nya. Udah dilaban munsuh. Nyadi enti Igat Jabong tu bisi runding ka bebalas nya kin udah bebalas ke nya baru kami tu mulai ke empu ari menua tu. Laban penatai kami kitu endang sigi ka nulung ka mantu kita ditu. Pia deh ko Tuai Rumah Bundan nyadi bala iya bukai pen setuju magang. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita. Jabong pen lalu bejako au. Nadai nemu jako mayuh ka disebut aku tu. Meda pemanah budi kita lebuh maya ke nerima aku suba lalu sampai kita ke aya tu ngasuh aku jadi enggau anak iya. Nyadi kita serumah ke bukai bala ke nembiak mega ke begulai enggau aku endang chukup manah. Sampai kita sanggup empai nemu aku tu ke sapa datai kitu. Sanggup nulung mantu aku ba pengawa ke enda ngira berat enggau lempung. Nyadi tu kita ke udah madah kediri setuju ngemai ngiga orang ke ngalahka rumah sida entua aku ke sepiak nyin suba. Rumah sida apai lanjut nya. Nyadi manah meh nya enti baka nya. Tang enda ga bangat ngelengkas tu ngemai kita balas kin taja pan utai tu udah lama nyadi laban ke tinggal ka aku ke lama amat suba enda ga aku lengkas enggai ga aku lalu nurun kin laban ke baru datai ditu. Pia deh ko Jabong agi ka begawa enggau apai indai aku ke tinggal ditu. Nyadi bisi ngambi ke setarang dua tu meh endur kitai berunding ke balas kin. Enti kita setuju penemu nya. Enti kita betah tinggal ditu agi lama. Pia deh ku Jabong. Ooh igat nadai utai nanggul. Enti iya utai ke dipadah ke dek. Pia deh ku sida dia. Ni ku dek kami ke ditu deh. Nya ga agi bisi ke tinggal din deh nyaga menua din. Enda baka ke nadai nya. Pia deh ko Bundan tadi. Nyadi orang bukai nitih ke Bundan nya. Laban paman diri ke tuai tuai rumah Bundan tu kenu ko nyadi pala ke ulih sida nya lima igi ingat kita. Nyadi nya enda debai niki ke rumah. Kebuah nya enda debai niki ke rumah laban nya ukai rumah sida Bundan sida iya ngempu pala nya. Nyadi tinggal gaga ke langkau ba tengah laman din. Pala ke ulih sida suba. Nganti ke sida tu ke baum ka nurun. Kenu ko cherita ukai ka begawa enggau apai enggau apai indai aja ja buang ke pulai ke iya. Lama amat iya udah ninggal lanjut nya. Agi ga maya lanjut nya ke nitih ke iya suba iya sigi nadai begulai enggau lanjut. Nyadi udah tu nama deh begulai meh sida tiga iya. Lanjut, misi enggau jabung. Tak begulai meh sida nya dia. Nya aku enda nemu agi becherita ke iya deh begulai laban nya dua iko bini iya dia. Nya. Nyo nama deh amat bisi dua tarang udah nya. Nya baru sida iya debai Jabong tu berunding bebalaska pemati entua iya ke udah dalah ku suba. Nyadi kenu ko sida ke diau dia pengelama dua tarang nya bebagi ukai tak semina ba Jabong aja deh bebagi ba rumah sida Lichong dia deh. Kenu ko nyadi dibantu orang ke ari rumah. Gerina ke sida iya ke bisi datai dia enggau sida iya. Nyadi maya nya orang rumah Gerina enggau sida suba tiga buah rumah sida tu. Enti maya ngas nama tu maya sida ke ngayau mulau rumah Kachung, rumah Lichung tu enggau rumah Gerina. Tang diatu rumah Kachung udah punas nadai orang tinggal agi. Nyadi kana dua buah rumah tu. Nyadi nyadi tiga buah rumah baru. Laban orang ke rumah Bundan bisi datai mantu kia mayuh diri ka sida ke datai mantu kia. Nyadi sida baum ka begiga ke orang ke ngalah ke rumah Kachung nya suba. Kenu ko cherita nya nyadi datai ba timpuh sida iya pan lalu nurun. Nyadi sida tu nadai betekalat ngiga endang sigi nemu deh dini tunga tuju rumah ke patut dalah sida iya. Sigi nadai bukai dikira sida iya endang sigi nuju ngagai rumah gura suba. Ukai enda gura naban ke nya dulu suba deh tang menya ulih dambi sida iya pulai gura ngerari kediri suba. Ha ingat kita. Ha ba nya meh orang ke ka ditapat ke baru endang sigi nuju rumah sida gura. Kenu ko. Nyo leka kitai dulu bala sida jabong tu ke ka bejalai nuju ngagai rumah sida gura. Diatu kitai nyau ngenang bala sida gura iya ke udah ngalahka rumah Kachung nya suba deh. Sida iya din berasai gaga amat ati. Tang tu ukai sida iya aja begulai enggau orang rumah mentua sida tu. Sida Sulam, sida Rugok, sida Ragai deh. Begulai enggau orang nya. Kenu ko cherita. Nyadi sida tu suba mayuh udah mati tang tu bisi orang baru ke enggau sida iya. Aa nya orang ke begulai enggau gura tu. Rumah sida suba mayuh udah tembu orang sida gura suba deh. Kenu ko. Nyadi tu nyau orang baru ke begulai enggau gura betemu enggau sida iya dia. Ari nya sida tu tadi. Nyau bebebai ngalahka rumah sida. Kachung nya. Nyadi udah rumah kachung nya alah, nya megura nyebut, nadai ga sida ke bangat kering ari kitai. Au, maya sida ke ngalah kitai nyerang rumah kitai, kitai ga alah. Tang tu sida diserang kitai, ni sida deh. Biar sambe bo, kumbai enda tebalas ke nya. Tak anchur rumah sida iya. Au ni raja berani sida ke kering suba deh. Iya ke ulih ngalah ke rumah kitai, rumah kami. Pia deh ko Gura bejaku. Sida tu nyau begulai enggau rumah ukar deh. Nya. Nyadi kenu ko cherita. Mayuh sida tu begulai orang rumah ukar, rumah mentuk. Nyadi Gura nya suba ingat kita siku ari orang kering tang lari kediri maya nya tetemu ke orang rumah ukar Gura tu. Ha, nya ke dibai sida ngalahka nya. Nyadi, pengering sida nya nyu bechampur, nyu begulai enggau sida ukal dia, kebuah sida talahka rumah kachung. Nyadi betul amat jabung nadai dia. Nyadi kenu ko sida tu lebuh maya jabung ke. Ninggal ke menua nya suba udah mujur sida iya ngalahka rumah Kachung. Enda enda naka nya sida Gura tu suba deh. Balat sida tu begiga ke menua bukai kenu ko laban ngasai kediri udah mujur nadai kita Iban agi bisi kering tegal pia deh ko sida tu. Nyadi sekumbang sida ke mindah kin kitu bisi meh bala sida rawak laba orang tang sida bisi ga bulih pala kadang-kadang bisi ga sida rari ukai semua ga Iban ke alah laban sida. Laban orang tu pemeh nyepi tu enda alah lari laban sida tu endang sigi pengawa sida iya. Ukai nyengala tak ngenan sampai mati. Sida gura tu suba, sida ukal baka nya laban endang sigi semampai segau segau baka nya belama. Nya nyadi sida tu empai tulih ke runding ka ngiga kitai Iban tunga ngagai menua sida Lichong kia. Nyadi udah sida ngagai rumah Kachung alah orang dia sida ngiga ke menua bukai suba. Iban menua bukai. Dikayau sida iya. Laban ditu udah nadai kering ngiga orang ke bukai ke patut laban sida. Nya kebuah sida enda betemu enggau rumah lichung. Naka enti sida betemu enggau rumah lichung tu mati magang orang dia suba. Laban orang ke kering dia jabung nya. Nyadi orang ke kering ba rumah kachung suba payang tah laban sida iya laban ka nya mayuh sida besaup nya. Nyadi nyau ke nya laban sida nya. Nyadi sekali tu sida iya gaga ati empai besatup enggau orang ke nyengala iya ke ngalahka sida gura ke dulu ari nya. Nyadi leka kitai sida udah gaga nyau baka nyadi raja meh sida tu. Besebut ke utai maya ke begawai maya ke nama ngintu utai endang sigi depandang ke magang utai ke ulih sida iya. Kenu ko gaga de besebut ke utai nya. Sida tu nemu baka kitai Iban bisi birup jalung. Sida iya gaga ke empu udah bulih. Raja berani kitai Iban meh ulih sida nya. Nyadi payang nya suba laban sida meda laban payang sebedau payang nya mati mayuh ga dengah payang nya. Nya kebuah. Sida tu ngumbai paya nya raja berani deh. Alah laban sida iya ga. Nya utai ke dikena sida. Nyadi diatu bala sida Jabong benung mansang nuju ngagai menua sida nya pia. Kenu ko cherita, nyadi datai sida Jabong tu ba endur rumah sida Gura ke dulu suba, iya ke udah dalah sida iya, Jabong lalu becherita madah ngagai bala iya ke enggau nya tu rumah ke udah dalah kami. Nyadi ne pelaba ke angka enda jauh ari tu endur orang tu ke iya ke ngalah ke rumah sida entua ku nya suba. Pia deh ko Jabong. Nyadi andal ati sida iya. Au manah meh nya enti nyudah semak pia deh ko ditu baru kitai meda pia deh ko sida ke betusi-tusi enti Jabong nyamat kering tegap. Ditu deh kitai meda ila. Nyadi kitai tu kira ngelak-ngelak ke iya dulu. Meda ni naka alah. Tang enti nyau enda alah iya peda kitai. Anang bangat ngelak ke iya, enggai ke iya tak tinggil ga. Pia deh ko sida iya ga enda ga sida ka ngelak ke jabung sampai tinggil. Tang sida iya endang sigi ka meda empa jabung. Nyadi dikira sida iya laban ninga cherita ke tusi jabung, orang ke ngalah ke rumah sida Kachung suba lebih agi payang. Endang sigi orang ketegal berita nya. Enti ukai orang ketegal berita dek, tentu payang nya enda alah. Pia deka runding sida iya. Nyadi nya sida iya ka meda empa jabung enti ngelaban orang nya ila. Nya. Nyo nama deh sida nya udah baum ke nya magang. Nyadi tuai rumah Bunan enda meh laban nya nyu udah ke menantu iya. Bala ke bukai nya ke nyebut utai ke munyi nya. Nyadi amat enda lama udah nya kenu ko sida pan lalu datai ba rumah sebuah. Nyadi rumah orang nya panjai pia mega empai entu bangat lama orang nya ke udah datai ngayau. Orang ke ba rumah nya. Kebuah sida nemu orang tu ke empai entu bangat lama datai ngayau. Au tanda-tanda sida ke laban tu ukai musim begawai dek nyambut utai ke debai nya pengerami nya endang sigi ukai pengerami bukai orang tu kelia. Pamai rami endang rami nyambut antu pala ke udah ulih. Orang tu nyami rami nyambut antu pala endang baka ke begawai. Nyu betesau pangan diri. Nyadi utai nya empai au agi bisi dipeda kenu ko utai ke kena sida berami. Angka nya baru udah kini. Bungai-bungai jarau ke digaga sida iya teresang-teresang ke ditikau ke sebelah nya iya ke dibuai deh agi baru-baru dipeda nya. Utai ke dipeda sida iya endang sigi utai kena orang angka utai kena bepiring nemu bepiring ku orang tu. Kenu ko, ari nya sida nemu utai tu endang sigi baru udah pulai ngayau. Nya. Nyadi ari agi tawas deh sida ke datai ba semak nya. Sida tu enda nangi ga maya sida ke datai dia taja pan ari agi tawas. Tepajak sida bejalai. Nyadi nyu semak enda enggau rumah. Nya utai nya ke dipeda utai ke Nyu udah semak. Dia meda sida ngenduh, ngenduh kediri nyu udah semak enggau rumah. Nyadi udah semak enggau rumah, sida bukai tu ngenduh magang. Jabong engka nemu diri ka diuji sida tu Jabong. Nyadi Jabong lalu nanya, Bah, peda kita nya pemanjai rumah iya ke ka tiki kitai. Depelaba ke tu meh rumah orang ke ngalahka sida entua ku dia suba. Kati ku gaya kitai bai kita terus niki diatu. Tau ke nganti hari malam. Enda ibuh dabas pengerapit rumah udah dipeda. Pia deh ko Jabong bejako. Nyadi bisi meh nya nyaut. Endang baka kitai ke ngayau ngelama tu tu igat enti kita ke udah teleba ngayau enda patut enda nemu nyau dini hari baru kitai niki nyadi maya tu nganti ditu. Pia deh ko sida iya nanya bah kati penemu kita bukai deh. Nitih penemu orang ketuai nya meh tu unggal. Ati bekenya bai sida iya enggai nyadi ga ngelaban sida nya bela bisi peneleba magang di lebih agi nemu ukai nya sengapa tak raja berani pia deh ko sida iya. Enti bekenya ko kita, kita nganti ditu nyadi aku tu ka nuku ke nya amat amat ngabas ke rumah kin kita nibuh enggau aku enggai kitai temu orang. Enti sida tu amat sida tu ke ngalahka rumah entua aku nya suba. Nyamai ga kitai udah nemu. Pia deh ko Jabong. Aku niki kin dulu. Enda aku ngemai kita deh. Tang enti tak jai nasib temu sida awak ka aku mati laban sida iya ga. Enti enda temu sida iya, ngambika aku tu berandau nenak enggau sida iya, nemu utai ke amat amat nyadi enggai ke pala entua aku nya ka ditemu aku. Laban pama ke balas kitu enti amat nya orang ke malak munuh entua aku suba uhh pama bisi pala nya ke tunjuk aku orang sigi nya aku ambi dulu. Pia deh ko Jabong bejako enggau sida. Nyadi kenu ko cherita sida tekenyit ninga Jabong ke munyi nya. Enda deh sadang Jabong ka niki kin deh amat ke enda. Jako ke disebut Jabong pia deh ko sida iya. Nyadi Jabong kenu ko cherita endang sigi baka pejalai iya ke ngelama tu sangkuh sumpit enggau ilang sigi tangkin iya. Nyadi anang pansut kita. Aku ngenatai kediri ke rumah kin. Pia deh ku Jabong. Nyadi nama deh sida ngelela laban nya nyu ulih peda udah udah semak amat. Jabong ke bejalai kumbai sida anu indi Jabong lalu mupuk bejalai tayun tayun nuju ngagai rumah sida nya kin. Nyadi datai Jabong din kenu ko cherita. Tak enda chamah chamah Jabong lalu ngangau. Ngangau Jabong te enda ngangau ke jadi rumah ui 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 baka nya. Nyadi ninga te bisi orang ngangau oh bisi temuai pia deh ko sida ke rumah. Lalu kangau sida niki Jabong lalu niki. Nyadi ja maya Jabong ke niki nadai sida nyadang Jabong tu munsuh deh laban ke empai berandau enggau Jabong. Enti munsuh dini patut berani niki siku aja pia deka runding sida iya. Ari nya lalu delalu sida duduk. Jabong lalu niki duduk ba tengah-tengah rumah. Nyadi Jabong nanya, Sapa tuai rumah kita ditu unggal? Pia deka Jabong. Ih. Ukal. Pia deka. Ko orang nya nyaut, Au ukal. Pia deh ko. Au ukal meh tu rumah kami ditu. Ni ruai tu rumah deh. Aku tu ka berandau enggau tuai rumah. Bisi utai ka ditanya ba iya. Pia deh ko Jabong. Nyadi meda baka nya. Kenu ko cherita dia meh. Sida lalu madah ke ruai tuai rumah ngagai Jabong. Nyadi Jabong lalu mindah ari endur ke duduk nya lalu nuju ruai tuai rumah. Ukai meh nya munsuh. Enti munsuh nadai iya ka bekenya deh nyau dibunuh iya kitai tu. Pia deh ko sida nya. Nyadi sida lalu nanya sapa nama dek dunggal nyamai ga nemu nama pia deh ko. Eh. Jabong. Kenu ko sida apai suba ngangau ka aku Jabong. Nama aku. Pia deh ko Jabong. Nyadi sida iya lalu merening ngagai mua Jabong. Au Jabong. Pia deh ko. Nyadi sida ke nanya nya tadi angka enda kala ninga rita nama Jabong. Nyadi munsuh penjarang menemu rita nama Jabong. Bisi ke kala ninga pia neh. Angka ukai semua. Angka nya siku dua. Ya. Nyadi sida lalu berandau. Maya ke berandau nya kenu ko dia meh orang ke betunga enggau iya ke ba ruai ukal nya tadi. Asai ke kala ninga nama nya iya. Laban tuai rumah nya lalu ngangau ke iya. Nya. Ungal. Ungal gura. Suak ke sehari insap nya. Suak ngagai Igat Jabong nya. Pia deh ko tuai rumah nyadi ninga iya nyebut nama gura Jabong tu laban depadah ke lanjut suba gura meh nama orang ke nangkap iya dulu suba nemu iya. Huh. Betul meh nya. Tu meh iya. Pia deh ko ati Jabong din. Iya lalu berati ke tuai rumah ukal enggau gura nya. Tu. Dua iko tu sigi ungkup aku pala tu. Pia deh ko Jabong. Nyadi nama pejalai dek tunggal. Pia deh ko tuai rumah ukal nanya Jabong. Eh. Bisi meh pejalai tu. Ka minta tulung kami tu. Aku tu. Tusah rumah kami. Pia deh ko Jabong bejako. Au manah pejalai de nya enti minta tulung. Pia deh ko Termuka. Nama penusah kita. Iih baru udah dalah ke munsuh. Nyau nadai nemu daya endur bepanggai, nadai nemu orang kegiga, sapa orang ke ulih nulung. Dia endur aku tu bepanggai. Pia deh ku Jabong. Oh, nadai nya tusah deh anti minta tulung. Pia deh ko tuai rumah ukal. Di ke meda anti iya munsuh, nadai utai dikenangi kami tu. Pia deh ku ukal. Peda deh pala nya, nya Raja Berani Iban nya. Ku orang payang nama nya. Nya iya meh nya pala ke besai agi nya. Pala payang Raja Berani Iban. Udah iya laban aku, pia deh ku Ukal. Au ukai gura bedengah pala payang nya suba. Tak ukal. Tuai rumah ukal. Kenu ko cherita. Hah. Iya meh tu. Pia deh ko Jabong tadi. Kenu ko cherita. Nyadi Jabong lalu bejako, Apu. Amat pama deh unggal. Pia deh ko Jabong. Nyadi orang nya tadi enda ngunggal ke iya ngigat ke iya. Tak bulih pala raja berani. Besai pala tu kering orang tu tegal orang tu. Dep pelaba ka aku. Pia deh ko Jabong tang besatup ngudi nadai entu tan iya unggal. Amat pama deh. Pia deh ko. Ko Jabong. Ulih aku meda pemesai pala nya unggal. Enda kala ke meda pala mesai nya. Pia deh ko Jabong. Ih kayam dia meh ngambi di keberentak meda utai ke besai ulih aku. Kering munsuh tu ko orang. Pia deh ko Ukal tadi. Nyadi Jabong lalu ngingkas ke pala nya ari pemanggai ari utai ke digantung. Nyadi kenu ko cherita laban ka pala payang nya meh ke besai agi iya ke ulih dia deh. Besai payang tu suba. Pala nya besai. Nyadi nya deringka kediri, pala ke bukai kurang lebih nya aja ke besai agi. Aruh iya payang tu tegal. Pala nya besai. Jabong lalu ngambi pala nya. Kenu ko terkayam Jabong. Maya Jabong ke ngayam nya kenu ko Jabong lalu megai nya nilik nya. Dia meh Jabong tu tadi. Lalu ngechik ke tengah laman naban kepala nya. Ohh anang naban kepala nya deh. Igat pia deh ko Ukal. Sayau ku meda pala nya. Apuh, nama dek ta jugau pia dek ko Gura. Munsuh nya pama naban ke utai pala ulih kitai. Kada enda pala apai iya nya, pala menyadi iya, pala kaban iya. Pia dek ko Gura nya. Nyadi dia meh seduai nya tadi lalu bambi ke sangkuh bebai ke duko lalu ngagai tudah Jabong kenu ko. Jabong lalu chapu-chapu naban kepala nya tadi. Nyadi Jabong udah naban kepala nya kenu ko cherita teng kechep meh ngagai puchuk rian iya ke semak sida nya lalu dekait ke din laban nya dekayan enggau Ringka-ringka deh. Terkait ke ba puchuk rian iya peterjun baru ari nya. Nya meh kenu ko cherita. Ukar enggau gura meda penegal Jabong nya tadi. Nyau tepelut leka mata seduai iya. Seduai ke ngagai nya meda nya teng kechit ke ukai tang tike nya. Puchuk rian teng kechit kait ke din. Ngetu engka nya. Nyadi. Bala sida iya ke nganti tadi. Pia meh. Nyuk ketu sima. Meda penegal Jabong nya ke belanda tai lalu kechit ngagai puchuk rian. Nasib endang kechit ngagai sida kia. Nama daya sida enti Jabong te kechit kia munsuh nyudah nemu. Nyadi sida bela tebengap. Meda sida laban sigi ati berati ke deh. Laban hari agi tumu. Jabong pen terjun ari. Puchuk rian nya udah ke ngait ke pala payang nya tadi. Terengkah da baruh jabung jam kitai terengkah emba da baruh nyadi peninga au cherita jabung ba tusun ke 20 leka ke ditu. Nyadi tusun ke 21 dinga kitai baru uhh meda baka ni maya pegila ka legi ne meda baka au nya kitai nyambung baru ga. Meda baka hari tu legi. Enti bisi maya ku nyambung, ku nyambung baru malam tu. Ti nadai ka penda pegila, nyadi minta kita ke bedau subscribe, au subscribe tau. Ngambi kitai bela bekunsi ke cherita munyi ke kenatai aku ngagai kita ke sekali tu. Nyadi udah tu, nya baru bala sida ke ari rumah Budan meda pengering Jabong. Tang baka ni gaya sida udah meda pengering Jabong sekali tu. Laban tuai rumah Budan enda ka nguji iya, bala nembiak tuai rumah Budan nya ka ngelak ka dulu. Angka nya Jabong tu nyu mantai ke pengering diri nyu kechit kuchur rian naban ke pala entua iya. Tak tengah hari nyerekan. Nyadi pegila kitai ninga. Nyadi nya aja. Terima kasih.